ofrezco un corazón sincero, de latidos con sentimientos, sueños sin límites y alas para poder volar. Sabiendo que eres todo en mi vida, sin condición, y hoy que quiero dejarla de amar. No responde las fuerzas de mi alma. Te están celebrando el día de San Valentín, el día del amor, el día de los enamorados. ¿Felices estos años de matrimonio? Sí. Linda familia, ¿verdad? Sí. Los veo yo, ¿cierto?, muy emocionados. Hoy día, ¿cierto?, celebrando el cumpleaños número 10 de Javiera. Y ayer celebraron a Felipe, 3 años. Sí, 3. ¿Qué coincidencia? ¿Cómo lo hicieron? ¿Se pusieron de acuerdo con el marido? Sí. Te deseamos a ti. Más fuerte. Que nos cumplas el día. Que nos cumplas feliz. Y Felipe y su mamita. Felicidades a esta linda familia que han elegido esta hermosa fecha del día de San Valentín para estar celebrando el cumpleaños de sus 2 hijos en estos 11 años de matrimonio. Me siento muy contento de tener este auditorio, de que en realidad ustedes estén celebrando el Día del Amor de los Enamorados y que hoy día sea esta unidad, esta tremenda fraternidad y este cariño compartido que es lo que nos hace grande y nos hace crecer como ciudad, como país y como mundo entero. ¿Cuánta falta nos hace que sea todos los días? Ojalá que ello sea algún día y todos podamos compartir como hoy. Muchas felicidades, que Dios los bendiga. Gracias, señor alcalde de Don Hugo, Nain Yebría Zura, y también a todos los concejales. Gracias a ellos se ha elaborado un extenso programa de actividades que ya hemos mencionado. Así delicioso sin sospechar, porque me gusta tenerte vida mía y no quiero que te vayas. Veo mi dulce, me encanta. Ay, tu amor me controla. Veo mi mente y mi amarra. Estamos celebrando hoy, 14 de febrero, el día de San Valentín, el día de los enamorados. Muchas de las parejas de los matrimonios que están hoy día seguramente se conocieron con alguna de sus canciones. Triunfador de festivales como el de Viña del Mar, por ejemplo. Y por supuesto, todos los programas de televisión. Vamos a recorrer toda su trayectoria. Esta noche, señoras y señores, la presencia del señor Buddy Richard. No sé si en estos años me has sabido recordar. Estoy entrando en la ciudad. Sus calles y sus patas siempre igual, pero mi corazón permanece en aquel jardín. Yo te prometí regresar a ti. Y hoy regresa a ti. Nunca, nunca, vida mía, pienses esto, que mi amor por ti de pronto ha terminado. Se podrá acabar el mundo, más lo nuestro seguirá su rumbo ya trazado. Yo no quiero verte más la cara triste, y al mirar tu rostro frío me da pena.
es tan cierto que mi amor te pertenece, que negarlo sería una condena. ¿Cómo te atreves a decir que aquí en mi corazón existe un nuevo amor? Lo nuestro siempre fue una mentira, una piadosa pero cruel mentira. Esas palabras bellas que se dicen y dejan en el fondo cicatrices. De pronto mi vida se llenó de tu existencia, mi suerte se cambió con tu presencia y descubrí que el mundo era bello. Volé por los caminos de la ciudad y fui creyendo en ti sin sospechar que solo estaba frente a una profesional de la mentira. Tu vida siempre ha sido una mentira, una vulgar y estúpida mentira, y yo que me creía en tu destino. En tu camino. Si me vas a abandonar, y si me vas a alejar, yo solo espero que tú no te vayas a equivocar. Y si no me quieres más, si me vas a dejar, pues muchas veces así, por un error, se pierde el amor. Y pensar, y si tienes ya tu amor, tanto que pasará yo. Solo me resta decir, ay, sí que estás muy feliz. Ahora, pero, ciudad turística, agrícola, ganadera, gastronómica y cultural. Se concluye la presente distinción al cantante Buddy Richard en reconocimiento a su exitosa trayectoria y a su sobresaliente actuación en esta ciudad. Otorgado en febrero 14 de 2015 en el marco de la celebración del Día de los Enamorados, afectuosamente y con el mayor aprecio del Consejo Municipal, Hugo Naín Yebrie Astura. Van para acá los integrantes de la agrupación de los músicos, para Buddy Richard. Aparte de las longanizas, le vamos a hacer entrega del verdadero vino nipeño, ¿eh?, de la zona, así como lo que tenía el papá allá en Posillas. Muchas gracias, muy amable. Gracias al alcalde por la invitación, por poder... Torrecillas. Por permitirnos tener este encuentro con el público, que es el más importante. Gracias a ustedes por su presencia, por su cariño y por sus aplausos, por cantar con nosotros. Eso es lo que más... Eso es lo que más me gusta. Y buenas noches. Hasta siempre. Gracias a todos.